fare qualcosa. Tanto questo livello è molto fermo, eh. Il resto poi magari è molto più lunga come camminata di avvicinamento. Quella macchina là, quella vicino alla bianca? Sì, l'Opel nera. Vediamo la macchina. Sì, sì. Eccolo qua! Sì, sto scendendo! Arrivo!